ce tart. Scusi, guardi che non si può fumare. Cemût? E questo? Oddio. Sono 15 lire. Fol che ti trai! Lo starà di svolare.